Ne! Pusti je ja. Ajde. Gledaj me. Bez opresije. To je. To je. Ajmo, ne. Kako? Pa vidi kako je radno. Radno. Ovaj čovjek, ovaj Mirko, on je pravi čarobnjak. Znači, i šminka, i frizira, fenomenalno. Za minutu i... Ja gledam malo. A za minutu frizura gotova. Znači, obučena skockana vrh, brate mili. Ovo nisam, mislim, tolike godine na estradi, ali nisam tako nešto doživjela. Samo da vam kažem, vidjet ćete Sašku u izdanjima u kojima ne možete ni da zamislite. Ćao! Ćao! Levo, desno, Zorane, ruke, levo, desno, to! Pa približi se. Ne, samo kraj. Kamera ide. Da. A možda ti i da. I onda ga cokneš u čelo i odvratiš. Možda ti i da. Uje. Ajde, još.